Mano Nyasaye noreso gi elwet jogi te. Nyasaye noreso gi elwet ogendni maroteke. Omiyo wan bende nitie kinde go ma Nyasaye osereso wa elwet roteke gi samoro gin tuoche, roteke gi samoro gin dhier, roteke gi samoro gin lang chunje makedo kodwa mondo himwa. To kata kamano Nyasaye osereso wa. Ang'o ma nyaka watim? Kik wiwa wil gi sigandwa gi Nyasaye. Kik wiwa wil gi bad Nyasaye mosereso wa. Omiyo Nyasaye dwaro mondo walame, kendo Nyasaye dwaro mondo watine. Muma wacho ni no oro gima iluongo ni hornet gi kizungu kata gi dholuo ochal ka pino moro ni kinde mane jo ashigu moko dong ei bunge kucha mane dwa himo gane jo Israel. Nyasaye no oro pino moro modhi saso gi ei kucha moketho gi ma ok ne ginyalo kedo gi jo Israel. Omiyo wang'e ni nitie Nyasaye osetiyo gi mbiru duto, osetiyo gi yore duto mondo kel reswa, osetiyo gi yore duto mondo gimawa obed maber. Nyasaye osetiyo gi yore duto mwang'eyo kata mwakia mondo oreswa kendo golwa e lwet jowasigu. To gima rach en ni wiwa owil gi Nyasaye. Omiyo muma wacho ni Nyasaye nomiyo jo Israel odak e ute mane ok gigero. Nyasaye nomiyo jo Israel ochamo chiemo kata okeyo kuonde mane ok gichuoe. Omiyo nitie gik moko ma Nyasaye osetimo e ngimawa, okalure gi nyalo marwa, okalure gi teko marwa, okalure gi luchwa. To en mana nikech osekechowa, tang'o motimre, wiwa osewil gi sigandwa gi Nyasaye. Haleluya. Omiyo Nyasaye oparo ne jo Israel gik mang'eny manotimo negi. To emomiyo koro Joshua wacho ni koro ber ni mondo ng'ato ka ng'ato tim yiero jalno ma gidwa tiyo, nikech oganda koro nosechako we Nyasaye. Oganda jo Israel nochako we Nyasaye, nochako we yore mag Nyasaye, nochako we singo mar Nyasaye, nochako we lamo Nyasaye, nochako we wuotho gi Nyasaye, nochako we mako osiep Nyasaye ka gidhi lamo nyiseche mamoko. Omiyo Joshua wacho ni gini ok ber. Joshua kaachiel gi ode, ka gine ot gotieno, ka gine ot godiochieng', ka gine dala gi gigo mbaka ni gik moko ok dhi maber. To Joshua kaachiel gi familia mare wacho ni koro gini dwaro yiero. En yiero ma famili ka famili nyaka tim. En yiero ma baba nyaka telie. En yiero ma mama bende nyaka winje duonde. En yiero ma rawera bende nyaka winje duonde. Ka giwacho ni wan wacho yiero kaka joka ng'ane ni wabiro tiyo ne Nyasachwa. To momiyo Joshua owacho ne niya, ni yieruru kawuono jalno ma ubiro tiyone. Yieruru kawuono Nyasaye ma ubiro tiyone. Lakini an gi oda awase yiero ni wabiro tiyo ne Nyasaye. Mano ni Joshua 24:15. An gi oda wase yiero ni wabiro tiyo ne Nyasaye. Omiyo dhiambo ma kawuono wach ma wan go en nang'o? Nyasaye dwaro ni mondo waserve. God wants us to serve him. Nyasaye dwaro ni mondo watine. Nyasaye dwaro ni mondo waluore. Nyasaye dwaro ni mondo wawuoth gadier e mbelene. Nyasaye dwaro ni mondo wabed jogo machiwo sacrifice makare e nyime. Nyasaye dwaro ni mondo kik wayie mondo altache manono obed e ngimawa. Nyasaye dwaro ni mondo wawuoth e yo kendo wawuoth ka nyithindo mag joshingo. Nyasaye dwaro ni mondo kik wawe yorene kata kik wawe shingo marwa. Nyasaye penjore ni to chunywa obet kode nade? Fellowship ma wan go kode chal nade? Mane wach maduong' mane Joshua oparo ne nyithindo mag Israel kamiluongo ni Shekem, nikech weche nok dhi maber. Omiyo nyathi Nyasaye adwa penje kawuono, kindi gi Nyasaye chal nade? Bende iparo kama Nyasaye osegolie? To bende kiparo tiwinjo ka chuny Nyasaye donjo kuomi ni mondo idhi lame? Bende iparo history kami ae? Bende iparo ondam kata tua ma isego gi Nyasaye nyaka ne nyuoli mibet rawera, mibet ng'ama duong' ma koro isebedo ng'at mongirore? Bende iparo ni koro ber mondo ilam Nyasaye e yo mar adiera, kendo ilam Nyasaye ma onge ubaga? Jo Israel nochopo okang' mane chuny mar ubaga osedonjo negi. Ne gichomre gi lamo Nyasaye mar adier. Kochopo chieng' odira, jatich Nyasaye, in dhi kure? What is your priority? Kochopo chieng' odira, in kanye?
Ng'ato chieng' odira eko tero mtoke luoke aora. Ng'ato chieng' odira eko tero mtoke kawash. Ng'ato chieng' odira eko dhi manyo gazet kilomita 30 kamoro amora monyalo yude. Ng'ato chieng' odira eko paro ni kawuono wan gi chama. Ng'ato chieng' odira eko paro ni jawadwa adhi alime nerwa moro asedak ne chieng' odira ka gigo timre ngima ni tiende ni sigandi gi Nyasaye oselalni. Tiende ni nitie gimiluongo ni spiritual amnesia. Nur mar roho osemaki. To ka nur mar roho osemaki ok inyal lamo Nyasaye. Ka nur mar roho osemaki ok inyal tiyo ne Nyasaye. Ka nur mar roho osemaki ok inyal chiwo sacrifice maber ma Nyasaye dwaro. Ka nur mar roho osemaki ok inyal golo ne Nyasaye achiel kuom 10. Ka nur mar roho osemaki kata kochopo chieng' Jumapil tiwinjo mana kiol kendo iwinjo kinyap ok inyal dhi lemo. Ka nur mar roho osemaki tiwinjo ka luong mari bende iseweyo. Keyo ni ma Nyasaye omiyi mondo ipur ng'ato ka ng'ato Nyasaye omiyi keyo moro. Everybody, God has given him some work and assignment to do. There is a divine enablement. Nitie teko ma Nyasaye mokano kuom ng'ato ka ng'ato mondo timie gimoro. Lakini ka wiyi osewil gi sigandi gi Nyasaye tibiro wiyo ni ibo yudo ni koro in keyo ni ombugu tiye nikech you have abandoned your work. You have abandoned your calling. You have abandoned your responsibility. That is why today the voice of God is coming to you, child of God. You is living around the Lake Victoria. That what is your testimony with God? What is your story with God? And the Lord requires of you to walk with Him and to be abreast with Him so that you do not lose your story with Him. People who have lost their story with God are people who are complacent. Jogo ma oselalo sigand gi Nyasaye gini jogo ma osechopo, gini jogo maneno ni koro Nyasaye is burdensome. Gineno kalamo Nyasaye en mzigo ginyal wuotho kode, chunygi bor kode. Omiyo jambo ma kawuono jawinjo na parie sigandi gi Nyasaye. Nitie jomoko mane ochako maber, negichako maber, kendo negichako hala maber. To kane ohala dhi mbele negikawo chiwo kagigole ohandgi kagitere ewi altar ma Nyasaye. Dige Nyasachwa en Nyasaye mar altari, en Nyasaye mar altar. Oganda Jo-Israel ne gin jogo ma jo-altar, ne gin jogo mane Nyasaye rarogo e kendo mar misango. Omiyo nitie ji mang'eny ma Nyasaye nogologi e kiosk ma ogero business empire maduong' tinende ne gibor jod Nyasaye. Yawinjo na odhiambo ni mada Nyasaye wuoye kodi. Odhiambo ni mada Nyasaye wuoye kodi mitim yiero maber kendo mi wach kaachiel gi joodi, iwach kaachiel gi chunyi ni an kaachiel gi oda abiro tiyo ne Nyasaye mana kaka jaduong' Joshua nowacho ni obiro tiyo ne Nyasaye kaachiel gi ode. God requires us to fear Him. God requires us to serve Him. Nyasaye dwaro ni mondo watine. Omiyo kik wiwa wil gi sigandwa gi Nyasaye. Ka ok owari kamoro amora ma intie, sigandwa gi Nyasaye chakre kuom bedo gi tudruok gi Yesu Kristo wuod Nyasaye kaka jawar mar ngimawa. Omiyo joluo, joganda modak alwora mar Lake Victoria, walamo mondo Nyasaye oparu, walamo mondo Nyasaye oting'u malo, walamo mondo Nyasaye ogwedhu, kendo walamonu mondo upar sigandu gi Nyasaye. Inyis chunyi ni, oh my soul, and all that is within me, bless the Lord, bless His holy name. Let us remember the great things that the Lord has done. Wapari uru gigo madongo ma Nyasaye osetimonwa. Wapari uru kaka ne wane thim, ne wane wilderness, mana kaka Jo-Israel nitie. Oganda gi Nyasaye nitie jok moko mane nie thim, mane nie mudho, ngima ni ne bach. To kaka kamano, ng'wono ma Nyasaye gi kech mare gi lerne norieny ngimani. Ma ilokri from nobody to somebody, from nothing to something. So what is your responsibility? Your responsibility kada tiji en nengo, tiji en ni dog e altari ma Nyasaye mondo ilame, ichiw ngimani altari ma Nyasaye. To Nyasaye biro medo timoni maber. Mane e ute mar odhiambo makawuono, Nyasaye mondo timnu ng'wono.
Amen. Sawa. Wow. Nice. Hey. Kikombe cha maji kidogo. Kikombe cha maji. Kikombe cha maji. Lakini ni sawa. Wow. Sawa kabisa. Wow. So that is it. Ah. That is it.